Kua whakatuwherahia he whare toi hou ki Rotorua, kua aua atu i te 30 tau te ringatoi Māori rā a Ōkiwi Shipgood, nō Te Arawa, e kōingo ana kia tū tōna ake whare toi. Me te aha, he maha tonu ngā ringatoi Māori rongonui o te motu i tautoko i te whakatuwheratanga, otirā e whakaatu ana i wā rātou mahi mīharo i roto i taua whare. This place are definitely out there. E whāwhai ana ki te whakaoti i ngā mahi. Ki te haere tonu ngā mahi i ā te wā nāianei. Koia ko te whakatuwheratanga o te whare pupuri taonga o Ōkiwi Shipgood ki te puku o tētahi o ngā pā rongonui puta noa i te ao. He whare tawhito, ā, i hangaia tēnei whare 1936. Mai te wā e pakapaka ana, ko taku tino pīrangi kia uru atu ki te wāhi pēnei, whakairo ai, peita ai mō aku mahi katoa. Kua aua atu i te 30 tau a Shipgood e whakairo ana, he mahi toi hoki, he pūkenga kua kawe i a ia ki ngā tōpito o te ao. E haere ki tāwāhi, kite atu i ngā mea mō ngā tāngata i reira. I hoki au i te kāinga, i haria atu ērā mea ki tētahi au. Ko te poroheti tēnei, Bronze, nāna i poroheti te hūtanga o Tarawera. Ehara i te mea i tūpono atu a Shipgood ki tēnei whare, nōna e pakeke ana i matapoporetia te whare nei e ia, inā hoki i ngā tau 50, i puritia ngā mahi a ētahi o ngā tohunga toi o taua wā ki konei. Ngā tai kaitoi pēnā i a Colin McCahon, Toss Woollaston, Barry Brickell, Teo Schoon rātou mā. Me te aha ka noho kāinga te whare nei ki ngā mahi a ētahi o ngā tohunga o nāianei. Nā Robin Kauhikiu ēnei mahi, nāna anō tēnei, nā Regan Belzer tēnei, ko Pūkaki. Ahakoa te tohunga ōna ki te mahi toi, e whakaae ana a Shipgood he ao hou te whakarite i te whakaaturanga. Kei te mataku, engari kei te waimarie, kei te, kei te mīharo ngā, ērā atu mea katoa. Bit of an adventure. Kua pōhiritia ētahi o ngā mana nui o te ao Māori ki te whakatuwheratanga hei te ono karaka a te pō nei, ka mutu ka tuwhera ōna tatau ki te ao hei āpōpō. Kereama Wright, Te Karere.